Maiporas labag Kapampangan. Iglulang bagya, kayang tanay po sa dasanok taning ron Iti yung kadinalan pulong quiz. Pero kaya katam Tegalugan, 160A Bayon sabla, budi kan dinan maiporas si Jack Magno. Era patugot mangulkul mangutang, manigaral. Makanyan tamo mabibiyaso, walang tuturo kaya katam kayong eskwela. Kita mo mong may papanigaral, may papanro, may papanantabe. Dakla salamat kaya kaluid ka. Pag-umpisan tane, ing mumunan dili, may pagbintangan. Ing may pagbintangan, Tegalugan niya. At inyang mas manayo na Kapampangan ini. Lalo ing katukina, handa. Nanong handa mo kayang birthday mo, Tagalog yung handa, At inyang mas manayo na Kapampangan. Nanoy mo. Ing tutugi, magsiga. Ko magsiga, bawal lang yung magsigang makanyan. Magmulta kayo, Ito yung Kapampangan Ang kapat, magmadali. Madali, wari, Tagalog ya. Yung magmadali. Tegalugan niya. Lalo yung mas manayo yung Kapampangan. Yung katuki, mapanis. Kanamo kayong refim pamangan, bagay mapanis sana. Nanoy kayong Kapampangan yung mapanis. Yung madaldal, ako gagamitan kaya naman yung madaldal Dapat natin yung katulad kayong Kapampangan ini, mas manayon. Yung taulindili, imbitan. Imbitan mo rin ba pa mo kayong piyesta tamo, Yung imbitan, isipan ko, Tegalugan niya, at yung mas manayon na Kapampangan. Deta na mo, Payo kay Sara, ating nga doon nga manong kanita ko pa isipan, pangutang, nung nanula katulid kayong Kapampangan. Alam makapakibat, mo muna manlight. Manlight itang lalo ding mababayang kaluparan tao, makanyan, manlight. Kaya bang nanoy kayong Kapampangan Yung meto nga pahanga. Yung apahanga, pengutang kaya kanita, yung may nasa sa sabinda, pabilib apahanga na ako kayang pamagkanta na pabilib kasi bilib, may iba niya kitang believe English ito bali yan nga kayang Kapampangan. So, manlait ang punga pahanga sana, nung ating kayong balong aliwang paralan, para talakad dyan pasibayan kaya katamang manong siswan. Magmunikala kayo. Kaya gawan niya nung naman isipan yung liwang paralan, mas effective kaysa karinin kaya katamang Tegalugan video Kasi nung minsan din kaya katamang video bala mo itana mo at may papamola napalagay yun. Siyempre yung kanakong parasan, yung kanakong pagnasan, then yung manong may ngalele, may kalingman, may yalilan, luntolan pa si bayo. Dapat nung isipan yung masyadong makasaw pining gagawan tamo nung ating kong aliwang paralan na mas effective value gawan niya o kaya munikala pasabihan tayo kalupaning paneko sasabihan pati Kapampangan tamo ipangapampangan tamo kareng magobra kayong service industry, kareng fast food, kareng mall. Pakisabi kong mayap nung albenyo rin video ng rin patse ating may nga Pampangan kayo sana iyo pa nagalugan balami tang didinan tala mong kagalangan respeto kayong kaya katamo pa Kapampangan iyo tatagalugan kasi sa bindare ng aliwa may sani kayo pumunta kayong Tagalugar isipan ko masanting masanting isang kanila patse kay Pampangan na kayo at Kapampangan kayo pakibatan yung Kapampangan iyo pa nagalugan ita mo dakala salamat din kaya katamo nga po din kaya katamong anak pangapampanganan tala with tamongan